Yamano sana umwanchumulia wetaseni kia Ndizi TV no gosemerya kwa nimna kwa beri kogotwara oboligerelia obia nandene biro bindengo kwaligania asemesa yamangana maya elindengo manye nare yabereka gokolekana korwa chingongo chionsi inye Chinsa Chinsa mochi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital na baga sensemeria YouTube na bagotonyora wetera Ndizi TV News elitariane Fridah Kerubo bongo kwaligani bene elinde tosange ase obwamo chinga kitoro che magega yo MCA kurwa se wodi ya Nyacheki kobeka a petition bosi we committee ase aganirie a board asaba koli emirimo beserikali korusigwa magega yo gotakora emirimo yabo ubikiranu anene mono ase abetege kweneke obuna a county ya Kisii nigebwate ghost workers abange nabigo chinga kitoro che omokonyi wo muraibwense Gashagwa abaga kumirana n'abanasiasa n'abayigo abo bisa boborendi asensemeria Nyeri chinga kiyagendete kurwa egekure getindi asebali bakonya ebinywegwa byogotindia n'abayigo chinga kitorece abale mikorwa se county ya Bungoma bagendete kwemurunga niko bwatikana no gochika kwa serikali buna chikampuni chibe chikotenenerwa n'abantu nyene n'abayigo abanyagitali korwa se county ya Machakos bonanigo bagosereire okorobekana inse ya matuko atano nabere askeli bagotebuna tibanya guwakano umusharobo asibaganirie serikali kwimukiye getambuke nabego kweneke buna ngwenyorera bale chibesi yabo nabego nigo muwaziri Aisha Jumwa agendete no murobelyo wogokora ogosara umwana umunyaruka asecing ditkolerero abakagotwara gusega kubeta ese yo gwanchirana ne serikali yenseri ya Finland mwanchu muri atobasa gusikatobasa konyegera ngwira nanda segekeke Kerubo elinde ngomanye amange magega yo MCA we wodi ya Nyacheki Naftal Ongoba kobeka a petition nigo egeikaro kegendete kokolekana ime county ya Kisii ase okolingo lya a board y'abakoli emirimo beserikali ime county ya Kisii board yo nigo yarokanire gotakora emirimo yabo boikeranu ase aberege kweneke wanigo ghost workers barabange ase county ya Kisii ase board yo yaganirigwe korusiwa Nombo heshimiwa Naftali Ongoba MCA wodi ya Nyacheki ndomo chairman wa committee ya labor manpower and social welfare secretary ya Kisii kumanyetenga amangano na ala secretary to petition ya rete no mwananchi yuko ruhusia public service board as office so tuwaweza tukotegerera petition ya samatukane. Yesterday, I got to operate in the afternoon, but on the side of the respondents, Baru requesting a while time, and an alternative mechanism of dispute resolution. So this morning, in Toranyore, formal communication was an alternative mechanism of dispute resolution. So we had to continue. Not to again run a petition, to take a petition of a cross-examined. Na tuakodi rasa section hiyo, so we are coming back tokorege tokorokanga re-examination. From there torige time yoko tegerera the respondents na baraguo batoe barespondi ase kesi kibugwatiraniti kiganiti barusiwa office Gotigana na yo mwanchu mulieni tokende masemo asorbotiro wichani ase county ya Nyamira magega yo mubere bu musacha oyomo w'imyaka 30 obakogotoka emambe ya lero asensemo ya ibara county ya Nyamira nigo ayo abagakwenekia no mokonyi bo mugambi James Omongeri oya obagakwenekia egakolekyo ase agania obotukigo kolekana bwikiranu Mongeri, Senior Assistant Chief Assessor Location ya Nsicha, Erebonyaruranda Church Location, Division ya Kebonyaru, Nyamira North Sub County. Kerubo akirero mambia na abokiranga ense ya mungu etayariza gwikimirimo. Anyoreri boti kurwaso motuleti aserieta unisigisare. Abantene kararwa etundubali apimire cya ebono mambia.
iganya riboti ng'umubere nore ase nyumba ya Dorika mecha gesona ase nyumba irangene para yeduka lakini teri okara biashara ase igo naboka naimoka na kero mugambie simi na mumanyingi kero na matengo ya nane korengi kero na minyoka na ika ase na rumubere uyu aji kurige yo mumanyete nanya urunta yo kumumanya bwangu kine konyoka geirwe ngano monteraba okobe para na kesimi ase getuo kya nyaramba kya basikali twara no mo chief nyagetiria rumu sina chief ase location yeye elio baadaye mogako kurwa Joseph Ocharo ochicha okwane famu ngo ino muiwoye ase rieta Peter Boera urabe miaka angemerongo 3 iga na wamenyete bwaye sobo omundu oyo nyagusira agere sikimu ase mu Gusii yababe uri bayago basirite na kiyako yaramorete tenga banakomenya amonere bono gwikabwo na berege ndiyo gwichana nga umuro injira asirite ramanyikana basikari bakire kurwege tokya nyaramba nabaye gwegari kurwege tuweke nene kiekerenyo bairira umubere na kurwabwo ntoganyete na mbutuki kibara akore korenganiri nganeri lakini nje muno mugambi nabontagete gwatora maiso marorenga ogwita kwa abantu kwingenche etikoliye ntekia manekera magosa abeire chinjira nchiro che serikali magosa abende kuligirirwa na konbe ko buya ili abantu baywane ekyare tukutoligeti no marembe ero muntanya orenga kingia yakokora imirimo yaye yo kuligindagera kira lituko so gwikabuna ndatagata banga baria abairi abamwabo ba kirune ringaneri igo twari gusabanga nyasa abaisenie na serikali ebe bwango asogotema kuligia nga ngori maega yo gusira kuyo erinde lichiko likore ensemo ya Enyagitari ya Nyanchwa Mission nigo yarokanire ko mochigwa mono magiga yo musubati yo mogusiria obugima bwaye chingaki ale kogongya kokwana no boteneneri bw'enyagitari yo nigo bwatuguteire alengana buna nigo batabwati abanyagitari babwate obomanye asibabeire bakorwa engwana yabo bageriga asoburai bw'enyagitari asogurwa mangana yayiga agenderete gwitana na ase mitandao yetu y'abantu abange bagukwandira na Facebook witera ukwayo muntu urenge urekuja kuyiboraiga asogosiri ubugimo bwaye agenderete kanyora matibabu Ikomi ya muchumu tenyukane Chinsa Ikomi kutaga 45 cy'amambi tware ko rwari bageriga asoko sangane family asoko rana barago yego garanya gusira no musani torenga tara umwana we mutanga ni nani wareta yase ne gitari yito ande grate toyo kabere yanyari kanete agenda kare molo wetera asimi tandana tekrare ngikora oigo nigoto koira ikora weta se kanisa ya Kisii Central Church na ba Adventist General asogo siria ayomo Kisii New Life asogo siria ayomo abo uyorengo material muyana kurambia nchi ya sana tunataka bateri abo tuligire tina batoma nyete nyanyanchwa munene gitariye kanisa reke wango byakane ase classification ya serikali igotogo kore mirimo isi amachiko aliarekire ministry y'abakenu amachiko ayo naro agotora ase cyose mirimo territorial Ekiombe ky'abanyagitari bono nigo kyagikire egakorwa iki kyabetege kwene kigwa bwangoiga ase nyagitari ya nduru gukwana bono nigo baganire abanyagitari abo babete bagokora egekoro kyo korusigwa limo lyoka ase nyagitari kyo ase kiri bagoteba buna okungo bwatikana no kuburwa kubwamate obuya nabamenye bensemeyo ine ikiagera twaja tuchagotebia abantu bamenyete nduru na bono inu mwatoro kiringa abantu abanyagitari mbatakiri abo nande muta tutokore gasi elitwa somere tutokore tobakonya bono nye ikira ase mugo jamwacha gutuita ase togokore gasi mwabatebirenga abantu bali baino abarayi bali mwachorete nabo babatebete mumunyoke gocha kwegerera ng'ebintu bino mbiurwa bono tugocha twababoria ebintu ebindi byabe byabantu mukare kubutebanga n'ibyenyi ebintu ebyote ne bya serikali bikokonya abantu bonsi asengeta abantu bonsi na serikali na bintu imbyare kugenda ande ebyasabe tunaende bacha barosie mugogori yokubirani biko twara goteba sengenja abantu bali bachitega ali bande barenga kwananga karawe batumire
na banasiasa bagabu ngamba baise kuira bintu byabo kurworo bono twatebire bona ngabasibanasiasa abo batebi ngambinde imbiru sibworo bono tigabaretera abanyagitari singenja abanyagitari bali barengororo bande baumire abande batagiti gocha gasi asingenjo bari gokaragasi n'abantu bakubaita. Omukonyi bw'omuraibense Rigathi Gachagua nigarurege kurege tindi gochia sonde bwensi oraturubanie omoroberi bwa serikali ase ogokora obutumeki bwa mariogo yogotindia aniga yakwana asensemo ya Nyeri chingaki atwara egeikaro n'abanasiasa nabaigo abo bisa bobolendi ase akurera abo bisa nabaigo kobagania gokora emirimo yabo mekeranu kolende nigo abagakwane kibuna egeikaro bunekyo ngechikwane kigwa ase county ya Mombasa, Nakuru na Boigo Embu. Whatever we can do to save the next generation, we have a responsibility. Whatever our police officers must do, they must do to save the next generation. And once we agree on what to do, it must be done. And the president is very clear. He's very clear. As of this morning, he has given me very clear instructions that I must tell you that anybody who stands in between the government and dealing with this menace must give way. Must give way. So as an OCS, you must know, from now, it's not business as usual. Abalemi bemesi korwase county ya Bungoma nigo bayimurunganiri kubwatikana no gochika we serikali buna chikampuni chibe chigotenenerwa n'abantu nyene kolinde nigo babulire serikali koligereria ekambuni ya Nzoia nabo igokorusia amadeni aroro asebo igobaine kibuna nigo baganitie machine enya yogosia emesi ase okweneki obakoleri obya ase ekambuni yo. Saa hii nimejua 70% ya ile vitu mnafanya ya kuangusha Nzoia. Nitakuwa nasema uongo mbele ya Mungu nikisema sijui. Kuna wizi, sisi wenyewe kwanza wabukusu. Mambo ya kuangusha Nzoia ni sisi tumeangusha Nzoia. Tungependa sana komiti mkitoka hapa. Tumekuwa na vikao kadhaa hapa pahali tumesimama. Your Excellency, nataka kushukuru sana. Chukua Nzoia iwe ni mtoto wako. Jiweke kwa viatu za Abanyagitari korwase county ya Machakos nigo bagosereirie okorobekana inse ya matuko 5 onyeti bagochigwa kanwa chibesa cyabo bakoragwa n'umunyakerugo OKMPD Dr. Charles Okumu nigo babolire serikali enene kwene kibunango nere chibesa gucya ase chi county elinde kokora emirimo emeikerano. We are wondering, with the impasse in funds disbursement from the national government, it might affect her plans for us in the county. So we are asking the national government to kindly and with immediate effect release money to the counties, and for those counties like Murang'a, Nyandarua, which have not paid our colleagues, to kindly do so. Come Tuesday next week, we shall be asking our doctors in those counties not to go to work, because now Omowaziri Aisha Jumwa nigo abitirense ese yo gwanchirana ne serikali ya Finland asokolinda omwana omunyaruka okwana korwa sensemo ya Samburu nigo arwige kurege tindi gochya ase bali bagendete ne chimbwa cyogosara abana banyaruka boigo omugavana we county ya Samburu Lati Lelelit nigo aine kibuna nige serikali ebegete emerobelyo asokwane kibuna omwana omunyaruka ngo agenderere yale ne Mkataba huu una mipangilio ya zile areas ambazo tunaenda kufanya collaboration between the Kenyan government and the Finland government and the county government of Samburu ya kumaliza
ukeketaji katika taifa la Kenya na Samburu. Just know that you have champions in us as your leaders, so that we make sure that our girls are safe and without even leaving our boys behind. Sababu hawa ndio wanawaoa. The men used to Matemo kurwa sensemo ya Kabete ime kaunti ya Kiambu nigo yatigire enyagitari omubere magigayo kuborwa kibesa wakana ase enyagitari yo korengana ne amateyo nigo baganire wakana emilioni yemo ase ngencho yo gwanjerwa kurusi omubere ase enyagitari yo erinde kogenda komoenia korende nigo baburire serikali nabo igo onde bwensi obwate omoyo bugwancha nabo igo korwa aiswana nigati nabo igo kubakonya ase ogotuguta omwana obo. Nimeletewa biro ya shilingi 1,945,000 na nikaona siwezi kulipa hiyo sababu mimi siwezi kuiona, sina kazi, sina kitu naweza uza, mimi iko hivyo tu. Kwa hivyo nimekata kauli, mimi na watoto yangu tunauliza serikali inaweza kusaidia sisi wazike hiyo mtoto yangu, tusahau na hiyo maneno yote. Sina lolote la kufanya, sina kazi, mimi iko tu namna hiyo. Tumejiunga kamiti tukatafuta pesa ambaye tulipata 40,000. Wasoa asensemo yechigosoli nigongo kumanyibuna ekyombegia Athletics Kenya nigo kegendete ne chigosoli asegeti yechigosoli kia Gusii Stadium ase chimbero chibirengo abange nigo beso kire nabo igokogo kera chimbere cyo asebaganire merobili bune yo koletwa kera chingaki asoko ni kimnangu kine tole chitalanta imeyorogongo rwa Gusii. Kila mmoja anapambana hivyo kumaliza maridadi. Limeanza maridadi kabisa, mita 100. Bila shaka naona mambo tofauti kabisa. Ndio. Maridadi kabisa. Anakuja yule mwanariadha kutoka kule South Sudan, yuko kule mbele. Mwanariadha huyo kutoka kule Sudan. Mancho muliye gwikira bunigo na ikire omoeli obwa mangana maya asebire biga kolende toska yakoraga ensa emo ayona mangi na nyara senchira iyo gwikirano kolende nyara sensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube na bagotonyara gwetera Ndizi TV News magachi kamera soko ne kibna ebicha na boigo eliogi ya gwikira sole asenchira ya bene nere nyanchama abiga Erietariane Fridah Kerubo ngukuganilia oboligelia obuya chinga kitokwenda maseyemo oika County Assembly ya Kisii.